La Karbi atum Jingpo Press reporter kedo-an atum aphansi pini abangke pagi kecap lapen alangtum aphansi pini thengpi chethan nang. Lapen alangtum aphan interaction lo lapen pini alam chepaklangji aphansi pini Raijak Klarsa pen alangtum aphan laso pini tongsokot pen nangkehang alamthe abangke neli Raijak Klarsa pen nangtum aphan pachini. Neli 1986 a-movement pensi neli ta movement along kedo. Hemprek kehang aphrang phrang neli chini un-e seta 1986 Karbi Anglong lapen NC Hills pangrumrape pen isi Bharat angkang along constitution a-rights, mate constitution along ketok Article 244A aputhak laso a-movement kecheng along pensi neli ta kacherapdun. Laso kacherapdun pen neli methang mata penan kepho lapen kejok ta dolo, kesung ta dolo. Alamthe abangke lapu heno. Neli laso tame Karbi lo kacharli asong, Karbi Student Association si neli halaso klemdunbom. Lapen Karbi Student Association along aphrang ke neli general member asonsi klemdunbom. Aphi 1986 a-movement ahut vangbom ahutsi vangbom vangbom pen isi Hemprek kehang asong ta songni ason dokoklo, isi abangke ASDC, Autonomous State Demand Committee, lapen isi abangke KASCOM, lapen KANCHASCOM, isivet lo. Halaso KANCHASCOM, KASCOM along kedodun abangke KARSA, lapen ke Karbi Riso Dorbar, lapen ke ASDC along kedo abangke KNC, KSA, lapen ke ASDC. Asong tangrak pensi Hemprek kehang nangchesongbom vangbomlo. Aphi KASCOM, KANCHASCOM atum ta Karbi lo kacharli asong dodun nangji, student wing dodun nangji pu. Laso mathasi RKMS pu aphrang nangsenglo. RKMS pen nangsengdet pen aphi abangke KSA full fledged do nangji, KSA ke inglong pho lapen clear cut. Kechengsi amahang apethek lake Gandhiram Timung lapen ke ilitum kachinghon nei amar pu Karlitang, Pratap Chandra Tokbi, alangtumsi amahang pethaklo. Laso pathek pen aphisi RKMS pen KSA full fledged do nangji pusi Borsing Rongphar akehai atum abangke, alanglitum abangke Bibison Ingti lo, alangtum ke KSA metheng tomsi ot thip dolo. Lapen ke ako RKMS pen kachelar thu Dongkamukam along. Halaso abangke KSA full fledged nangsenglo, ad hoc committee nangsenglo. Laso ke Ratul Teron si mei thulo, Edward Bey si konchun bang General Secretary. Laso aphi Diphu arongsopi along full fledged KSA inglong pho clear up. Laso senglo, lake amei phu abangke Amarsing Tisso lo lapen ke General Secretary abangke Bhuban Chandra Ronghang lo. Pu laso neli ta Central Committee along AGS chodunlo. Aphi abangke Sub Central amei phu West Karbi Anglong aphrang ke Regional Committee pu kali. Non ke Regional Committee pu seng. Halaso ke Sub Central West Karbi Anglong aphan ke. Halaso Sub Central along ke aphrang kechengsi ke Horen Tokbi, non ke DS, SP lo, halasi President. Laso aphi abangke nelisi Sub Central President. Lasi laso vangbom vangbom pen KSA abangke isi phli dolo seta pini arni anta KSA aphan pimrem repin lang, KSA aphan Jokta mehang thekthelang KSA aphan ka-condemn lapen KSA aphan kiputot. KSA ke non-political organization. KSA ke jok a-political party ta kali. KSA ke jok a-political army ta kali. Sita pini KSA aphan Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot neli CEM pule pini press meet kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CEM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali, neli pini nangtum aphan, neli nangtum aphan chohang abang ke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji, pini Karbi Anglong arat atum ta waida klarsa pen chini nangji, neli pini kehang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang, abang lo pu pensi neli pini nangtum aphan chohang. Ede pi pulo ma neli pini theklonglo, ijur si ke inut banghini atum pupo, Karbi Lo Kacharli Asong KSA aphan ke boycott nangji. Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne. Pini ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangne nangji lapen kedo-an amei along tame alangtum aphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini. Hithi ruibak aphrang pen neli pini an arjudun long social media along. Ako atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethek kere kachekrong, J.I. Kathar, neli an adin ta political amei along neli alangliphan sorsa se lapen particular amen sunglo pen neli pupe. Pini asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan alangli pini kipu abang ke je kidnapper Student Association pu ahin abang ke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kapimre, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Anglong anglo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke song phli tame, kidnapper asong kali, Karbi Lo Kacharli Asong ke lake student organization, lapen ke Karbi Student Association, alangli pini atimi ason rat amei pi along kaningje ke Karbi kali atum ke kidnapper Student Association pu ahin ke neli abarim KSA keklemdun abang pu ahin sen ke neli condemn lo, lason son amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilik ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke a-ot ave, adur ave, lapen alangli ke chelar nangji pusi neli waida klarsa pen nangtum aphan social media along pen neli punglo. Neli ya kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi Lo Kacharli Asong aphan pini arni anta neli pimremre pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta putot te pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta pimremre lang. Lasi lason amonit aphan jongjung puno, sita asong aphan pu nangne. Mane jongjung aphan pudet, lale belek alam. Sita asong aphan. Laso abang ke neli pini Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason bang jok le puta neli labang ke neli digest un-e, lason majok aphan le Karbi Lo Kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang abarim ahin pensi alangphan neli pini nangtum aphan press media hoi pen neli waida klarsa pen pachini. Lasi penap dik tame neli mate halaso nalama alang Karbi Lo Kacharli Asong aphan kapimrem along neli arjap dunji. Lapen neli nang mathano haladak Pratap Chandra Tokbi lapen ke Gandhiram Timung akehai atum atharjong nangcherapdunji lapen halatum atharjong non anta sining angsong along kedong thirvet si dolang lapen ke non kedobom Karbi Lo Kacharli Asong penan keklemdun abangphu bangphi atum ta dopiklang. Lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangli jonglo, mane Tuliram Ronghang laphan jong-iklo, mane Amarsing Tisso aphan jong-iklo, mane Amarsing Rongphar aphan jongjung amen pen jonglo, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kidnapper Student Association pu abangke, asong amen kipu abangke, neli sotak pen pimrem lo pusi nanglitum aphan waidak klasa pen social media ahoi pen pachinilo. Lapen penap penap di jongsi Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan lason pimrem bom pulote, konama penem amei meeting along ne SCM pule kedun kali, kedunji kali. Karbi Lo Kacharli Asong abari keklem pon aba amonit inut pusi neta Karbi Lo Kacharli Asong kachinghon nei abangphu pusi neta haladak neli dunji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong along kedobom ahut movement klembom ahutsi Karbi Lo Kacharli Asong along sub central ameiphu neli dobom ahutsi neli dobang jail along hatek chiklo jonni ra arnisi neli jeng kerajang Hemprek amen pen. Lasi J.I. Kathar asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan kidnapper Student Association pu kapimrem abangke neli digest ode lapen waidak klasa pen neli challenge lo. Alang pini nohok ma neliphan challenge lo, neli alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak meeting along ma do neli ta arjap thipji Karbi Lo Kacharli BJP aphan puno, RSS aphan puno, political party aphan puno, Team Karbi Anglong aphan puno, lapen council aphan pimrem lo, seta Karbi Lo Kacharli Asong aphan pimrem longle neli waidak klasa pensi nangtum social media aphan pachinilo. Don manghet. Lasi media korte atum ta choningrilo, laso media hu kecheng pen full video pino, lasi J.I. Kathar ta, J.I. Kathar asonson ke Karbi akhei aphan kerangji abangphu kali, Karbi Lo, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi kapimrem amonit, lasi alangli ke Karbi Lo Kacharli a student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali, Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabanai, Karbi Lo Kacharli aphan kapimrem amonit asongja pupe, songja puta neli hoi he, hok ingtungte, lapen alangli Shillong kapori ahut Karbi Lo Kacharli Asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot, la alangli ta Karbi Lo Kacharli Asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako mane sining le ingthok ta amehang chero, amethang si chero lo nonke. Karbi Student Association apotsi alang kapimrem, lasi laso video non hetsi neli theklonglang morning sam baji 3 apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen alangphan ning tangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J.I. Kathar det kali, anuttin aphan neli pherere Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli lason kapimrem abangphu abangphi aphan ke neli ke ichu jeng na neli klemkle lapen phere ta pherere, waidak klasa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning thing klasa pensi nangtum aphan sa laso pini media along nangchehang lapen ning kipung, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along nangtum aphan nangkehang, la chot. Ini kan gitu. Kursing Timung aphan KSA atum ahem pen endamdet, laso ajoksi kidnappers pu akoi kipi aputhak, laso aputhak nangli ahin pen kopisi? Nang kopilo matha ke? Nang kopilo laso question arat? Nang komatlo, nang ke, nang Karbi kali ma? Kalang. Mohen ne pulo mati. KSA aphansi kakonde. Kursing Timung komatlo? KSA aphan kakonde monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klongpek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nangli, right? KSA aphan kakondem amonit komatlo la? KSA atum nangkechokche. Kidnap pu kali mati. Kedamsi KSA atum neli social media kedam ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevansi. KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anadin ta J.I. Kathar aphan neli laso counter pipepin lang, ningjeje lang. Ako pini arni J.I. Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CM kemanbom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangputot flyover pinpo, ha, flyover Bilongle pinpur nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border. Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo. Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili, Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo illegal, dak nangkacherai apot, lake illegal PIL case pi. Neli, halahai neli pachinine, media along neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam. Seta pini KSA aphan ka-condemn-ji amonit neli ta haihe. Okojok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi lo kacharli asong ke. KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chinine ma. Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn bete, laban nahang amdelo. Nangli a-kidnap pusi pu. Ningje ta bare reporter pu. Kali sir, neli abang ke alangtum si akoi kipi ko aputhak. Alangtum lam, kali alangtum along si akoi pilo pulo nang arju nangji ma. Arju nangji ma nangli. Kali lapan kali sir. Nangli arju nangji ma nangli Biswanath kevang reporter neli nangchinine, nang respect lo nangli tekan. Hala dak pini KSA aphan alang ka-condemn, Kursing Timung aphan arju nang. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo. KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong pi apotsi pek nangne pu nang pulo. Karbi lo kacharli asong aphan. Lasi churi se cholong mon cholong pong pulo ke. Alang aphan arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi apotsi la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan pi apotlo condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke klung nangji pu. A video theklonglo pu nangli ta. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang yok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglok angtan kedo. Thekser reset a political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma. Tuliram Terang hailo ma. Biren Singh Engti hailo ma. Khorsing Engti hailo ma. Joyram Engleng hailo ma. Sum Ronghang hailo ma. Horen Sing Bey hailo ma. Dorsing Ronghang hailo ma. Bidya Sing Engleng hailo ma. KSA atum aphan condemn nangji. KSA atum aphan klung nangji. KSA ke Kidnapper Student Association pu hailo ma. Amahang thekthe lang. Latum ke non political organization. Rat ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Lasi pini ko nang karju.